Hmm? vozim sredinom. Teko sam najsigurniji. E, zavisi ko ti dolazi u susret. Već. Ako je to Pančevac, beži u jarak. Je. Taj bije je praučeo. E, tačno, Pančevci su najgori vozači. Najgori. Naviko da širinu. Yes. Pa kad dođe u gustiš, on se oduzme od straha, jel? Da, da, da. Pa vozi ko po ledu. A, levo, a, desno. A kad dođe te opali, onda gasi. Jel, i, i nikako da se istrebe, be. Pa ima ih mnogo. Jes. Čim vidiš registraciju Pančeo, beži u prvu ulicu. Jes. Nije važno da li je zabranjen prolaz. Tamo imaš neku šansu da ostaneš živ. Mm. Jer ako te pančevac udari, ni rođena žena ne može da te i identifikuje. Jesi tačno, to si baš pravo rekao. A i nišlije, i nišlije voze loše. loše. Evo jedan prošle godine u mimoilaženju odneo mi pola kola. Jer šta misliš ti, zašto nišlije loše voze? E pa, dobro se hrane. Meraklijski sedne za ručak Gnišlija, mm. daj teleću glavu u škembetu, yes. pa jagnjeća crevce u šaftu, Uhuhuhu. pa teleći pikljevi u marabici, ja. a od ozgo salata šalata, uh. a imaju dobro vino, pazi, i gotovo. Yes. Sedne za volan, krv mu sva sišla u stomak da svari tu klanicu, a glava prazna i rke koke. Šta bre rke koke? Kako, je, kako je. Pa pa glava pražda, bre, uvati ga Dremka i on više nije gospodar kola. Kola ševaju i merkaju koga će da opale. Tačno, a, a i ovi Turci, Da bome, a šta Turci? Vidiš kako ginu, ko muve zunzare. Slabi vozači slabi, slabi. Yes. Turci su slabi yes. Kroz Tursku i Bugarsku mora da vozi pažljivo A ovdje kod nas Stavi kamen na gaz Legne na tatu I spa kozak yes, Ako prođe prođe Ako ne prođe u jednim kolima Izgine cela čet A i Misle imaju fabriku automobila Pa sve sam Niki lauda. Jurcaju mnogo. Pa, pa, pa i taj Niki Lauda mislio da je Gragujevđanin jurnuo i surnuo pravu bolnicu. Sad ima jedno uvo najlon, nosi periku, a obrve crta ko moja svasnika roz. Ja, slušaj, ja se najviše plašim žena vozača. Pa, pa jel ti znaš da ja zbog njih, sam počeo da nosim pištolju u kolima. Ma nemoj. Zbog žena, ne. živote. Pazi ovo, žurim se, razumeš, yes. žurim se ko lud, jel? Ne. A semafor zatvore. Ne. Dobro, nema veze, čekam, li Čekam da se upali semafor. Čekam, a on nikako da pozeleni. E, sad dođi taj trenutak, upali se zeleno, a ovaj izbred mene ni makac. Ne. Kao da se parkirao. Šta radi to govedo, mislim, da li spava ili ga kaplja udarila, kad ono, bre, mene da udari šlog. Ispred mene, drugarica, vozač, maže usta uz pomoć retrovizora. Lažeš. Ove mi rakije mučenica Je, k'o te ma Meni se živci rastegli ko lastić. Hoće da popucaju? Eksplodiram koručna bomba, bre. Pa, dobro, čekaj, jel krenu kad se namaza? Ma nema govora. Ovi mamlazi za mene svirali, sviraju ili sviraju kao dragačevski trubači. A reći od tega ko seljačka švadba. Pogledam gospodnicu, a ona prešla na trepavice. A semafor tup, pa pocrvene. Puh! Uzmem pajser, uh -huh. otvorim vratam, uh -huh. Uh -huh. priđem, pa joj lepo kulturno kažem. Uh -huh. Taj moleraj radi kući, a sad kreći kravetino dok te liša rasturio. Eto, e, viš, ti hoćeš da budeš fin. Pa sad. Aj, žive, žive, aj, žive, žive. žive, živi. Ti, ti najbolje voziš. Jeste. Gledao sam te. Voziš a i ti voziš odlično aj yes, yes. ajde, žive živi ajde, ajde, nas dvojica vozimo najbolje to svi umilici i priča je kaži ti meni a? zašto smo nas dvojica najbolji vozači najbolji smo zato što imamo meru mi pijemo dok ne padnemo pod astro. Ajde, aj aj žive, ajde, žive.